Re tswele pele ka leeto la Jehova. Mamelang jwale ka hlompho yohle lentswe la Modimo. Lona re tla le fumana testamenteng e ntjha ho Baheberu. Kgaolo ke ya 11 ho tloha ka temana ya 13 ho isa ho ya 16. Yona ha e fumanehile ba le tjena. Bao bohle ba shwele ka tumelo. Ba eso ho newe tseo ba di baletsweng. Bampa ba di bonetse hole. Ba di dumetse. Ba di dumedisitse. Mme ba ipoletse hore ke basele le baeti lefatsheng. Ba buang jwalo ba bonahala hoba ba tla moo e tla ba hahabo. Efela hojane ba ne ba sa hopotse lefatshe leo ba lefeletseng ho lona. Ba ne ba na le sebaka sa ho kgutlela teng. Empa jwale ba lakatsa lehae le fetisang ka molemo. E leng la lehodimo. Ke ka baka leo Modimo o senang dihlong tsa ho ipitsa Modimo wa bona. Hobane o ba lokiseditse motse. E fella hakana lentswe la Modimo, mme Modimo a hlonolofatse ka lona. Halempota teboya
re rapele a mantswe a molomo wa ka le menahano ya pelo ya ka di amohele mahlong a hao. O ho morena matlaka le molopolli wa ka ke a kokobela Jesu ha o phahame lebitso la hao le rorise ka nako tsohle. Nkosi ndithemba wena mandikazwe ndidaniswe ka Kriste morena. Amen. Ha ke dumedise lelapa la ha Tshola leo le hlahetsweng ke koduwa. Modimo kgotso a letse hantle. Ke le dumedisa bohle lebitsong la morena le mopholisi wa rona le Jesu Kriste. Amen. Lengolo leo re le badileng ka jeno bukeng ya testamente e ntjha ya Baheberu, ntumelle moratwa ya motle ho rea molaetsa wa ka lebitso, my home sweet home. Ikhaya lam la phakate. Mongodi wa buka ena na ditsebi ha ba re fi hantle hore buka ya Baheberu e ngotswe ke mang. Empa tsela eo Paulos a tlwaetse ho ngolla mangolo a hae ka teng dikereke tse supileng ho bontsha hore ho Baheberu ha e qaqe hantle, hobane ba botsana hore e ka ba ke ena kapa ke Apollo na kapa ke Priscilla. Ha ba fumane hantle taba ena hore e ngotswe ke mang. Mme jwale ba dumellana hore empa batho banana ba bua ka Timothy jwale ka moena. Ntumelle momamedi a ratehileng purpose ya buka enana ba re e tlisa go present the suffering and the superior of Christ ho Baheberu, e ba kgutlisetsa tseleng ya ho loka le ho ba tsoselletsa tumelo hore Jesu ke morena ka nako tsohle. Mme jwale Baheberu ba re jwetsa hore ba re bao bohle ba shwele ka tumelo ba isone tseo ba di balletsweng empa ba di dumetse ba di bonisetse hodile ebile ba di dumedisitse. Ebe morori kapa moroki a ba re ke moeti ke le tseleng ke feta ke tsamaya le bothata ke lebile hae lefifi lona le ka ba teng nka tsieleha ana ke beela ke lebile hae. Ba bua jalo ba batla moo e ka ba ba habo teng. My home sweet home. Le hae lena ke lo moroki o mong ha bua ka lona a re sekuye ndlela ya lizwe la bomi ikhaya labantu bahleli ngenyeko uthi ngabanoya na nina naphezulu enkosini empantate honorable yana hore there is a land so sweet and free, all the joy will soon be mine. There is a shining light so bright, there is no dying over there. Oh, Beulah, sweet Beulah, upon that height there stands another viewer that just passing over a mansion that will prepare for me. The higher lanana, my home sit home. Uka itwela pele, murari omong habua, kapapuka, yaba korente babobedi, jemana yabo shanu, hai pakale higher lana, ere fela riatseba, mutabu wa manjaring, ifela riatseba. Ukekeba mufyatula monahano ubua ka tshwaitse bang hore re na le
lehodimong le sa etswang ka matsoho e leng ntlo ena ekare motlotlwana o re mohlaki e tjhotlehang e thubehang e peperanang re na le leaho lehodimong my home sweet home ikhaya lam laphakade ke motho a tsebang seo a buang ka sona ha itheoa 17 re ka hobane ha re le ho Kreste re dibupua tse ntjha tsa kgale di fetile e re bona tse ntjha di a fetoha jwale my home sweet home e re le ha ele nana e be re e fela jwale ba ena le sebaka sa ho kgutlela lefatsheng leo ba falletseng ho lona empa ba lakatsa bothata ko lakatsa le hae le sa etswang ka matsoho e le lehodimo my home sweet home le hae le nana moreki a ba re phezulu enkosini kuhleli inyweba zodwa ofuna kuya khona makazithandazele alungisele umoya wakhe emomureki abari lehodimo le lokile teng bohloko bo fedile ho thajwa moreneng ha ko utlwela ho na le bothata bo kileng ba etsahala tshepo le tshepang e mong na graduate ke khutla jana ba ya hae mme ho na le koloi e ntata bona ana na le yona ba bitsa ka ke Balfort mme koloi ena bothata gore ene sa start kwa skia ho no tshwanetse hore o ke spanere o ya ka pele ho yona o lo isota hore e start mme jwale ntata bona a ba nela yona ba tsamaye ka yona my home sweet home mme jwale ha ba tsamaya ba fika teng ba sito ho fumana sebaka moo ba ka behang koloi teng empa jwale ba fumana hore ho na le sefate moo ho na le parking teng ba fitla ba e beha teng ya ba sefefo se a fitla se hola sefate sa wela hodima koloi enana sa e fetola tshobotsi ya ba tshepo o founela ntata yore ntate jwale re hlahetswe ke mathata koloi e wetswe ke sefate ntatwae ore e kaba ho etsahetse ore e fetile le tshobotsi ha e sa le ka moo e leng ka teng ntatwae ore ya ka pele tshepo we start ya ba o sota spanere senana koloi ya duma ya ba founela ntata hore e ya ntata koloi ya duma jwale a re tshepo ha e duma koloi ha e kgutlela hae ha e duma koloi ha e kgutlela hae ke hae ntate tshepo ha e duma koloi ha e kgutlela hae le hae leo moreki bore o e tshwantsha le Jerusalema ya diterata tsa Gauta ke motse o bonesang ke modimo ka sebele hae ke hae ha re mo lokoleng a kgutlele hae hobane Paulos o re ke titimile ke qetile sebaka ho nsalletseng ke mothaka wa tlhola ka Kriste morena amen. It is not how long you have been in service, but how well you serve God. Dear Peter, it is not how long you have been in service, but how well you serve. Utsho jwalo le ntate Mobu ha o ka wa tadima
rona o sebeditse jwang ha sebeletsa Modimo. Ka baka la COVID re sitwa ho mo sebeletsa ka moo a neng a ikgethetse ka teng. Motho yo re mo bolokang tsatsing le senatla ruri, sebini. Ho na le pina eo kerekeng mona yo a neng a e bina, atisa hore a e bine, re mo kopa hore a e bine, e reng Give the Fort to Africa. Ke batla ho bina ntho e bitswang mono chorusing, referendum nyana teng ho thwe chorus mono e reng tell the love of Jesus by the hill and waters. God bless Africa and the sons and waters. Tell the love of Jesus by the hills and waters. God bless Africa and her sons and daughters. Ntate, re leboha tshebeletso ena eo re entseng e khutshwane, eo ka yona re neng re bua le ho leboha le ho felehetsa enwa ntata rona, enwa ngwana bo rona, enwa ntatamoholo wa batho ba bang, ena motswalle sebini, ambassadara yo lefatshe le motlotlang. Re bone hohle lefatsheng, re bone le naheng ya Amerika, re bone mo banna ba imeng ba motlotla lefatshe le re ruri Lesotho, ruri Ntate Mokotedi, ruri bana ba tshola ba ne ba tswetse senatla. Enwa e ne le mohale wa bahale. Re mo kgutlisetsa Modimo tsatsing la kajeno ho wena. Ho na le dintho tse ngata tseo a fetileng ho tsona ntate, tse ding tse bohloko, tse ding tse monate, empa o ile wa mo pata mahlong a hao le direng tsa hae, hobane ntate o itse o tseba ditsela tsa rona. Re ke rapela ka ho sa feleng, hobane lefatsheng lena re ba fiti, re ka le rata jwang. Ke nakong ena Modimo wa rona, le rona re isa ntlotla le teboho ho wena, re reng mobu Tshepo Tshola o sebeditse, o bile senatla Modimo ka hare ho kereke ya hao ya ho leboha ka ho ba senatla sena. Ha re dihlong Modimo wa rona, ha re tsamaya le wena, ha re a ka ra phela le wena bosibu le motshehare, empa moo re o boneng, re utlwile Modimo, ra bona le ka mahlo a rona, le ha wa hlamisa molomo wa hao se dihlong o bolela Jesu ya pholosang batho. Le mo yang teng banna le basadi ba o tsebile hore e fela ka lentswe la hao sokollotse batho, wa ba atametsa pela Modimo, wa ba kgarameletsa monyakong wa lehodimo. Re a o rapella, re watametsa ho Modimo wa hao, ho bontate Mokotedi, ho watametsa pela bona ntate Tshola, hore Modimo ha o ntse o hauhela bana ba batho, ha o ntse o rekoloela batho, le wena o ke o rekoloele le lelapa la hao, le bana ba hao, le ditloholo tsa hao, ka Jesu Kriste Morena. Amen.
sweet and free, and all this joy will soon be mine. There is a shining light so bright, there is no dying over there. Oh, Beulah land, sweet Beulah land, upon my life I long to stand. Hey, my heaven, my home forevermore. Sweet Beulah land, upon thy heights I long to stand and the radiant just was seen and mentions fair prepared for me, and I know that eternal sun, my heaven, my home forevermore. Halimpusa tshepo ya ka ke tlariki Jesu ke lapetse mono wa ka hai ke ha Yesu. Thank you. Ke a leboha. Ke hlomphe ntate Mtotlei ka Basotho, mo hlomphehi tonakgolo, mookamedi wa ntlo ya mahosana, motsamaisi wa dipuisano ka lekgotleng la setjhaba, moahlodi e moholo, motlatsi wa tonakgolo, matona mmuso wa Mtotlei a teng kwano, matlo a mabedi a ketsa molao ka ho tloloha ka ntlong ya mahosana. Ke hlomphe morena wa sehloho wa Thaba Bosiu eo re hatileng mobung wa hae. Ke boele ke hlomphe le mokgethwa wa sebaka sena. Ke hlomphe baemedi ba dinaha ba ebang ba teng kwano. Ke hlomphe diofisiri tse kgolo tsa mmuso wa Mtotlei. Ke hlomphe lona baqolotsi le baphatlalatsi ba ditaba, ditsi tsa tshireletso, lona bomme le bontate. Ha re qala mosebetsi ona bomme le bontate, ke rata hore ke nne ke le hopotse hle hore re sebetsa re le tlasa boemo bo tlokotsi haholo bona ba tshwaetso ena ya COVID-19, eo le tsebang hore le dipalo fela hona mona mafung di boemong bo tlase haholo. Re lokela hore re dule re babaletse melawana ena ya mokgatlo wa lefatshe e re tataisang, ka hore mo re dutseng teng re etse bonnete ba hore re sielane sebaka se lekaneng. Re etse bonnete ba hore ka dinako tsohle re rwetse dimonkwana, re nne re nyanyatse matsoho kgafetsa. Tate PS, ke kopa ho bone hore re na le batho ba ntseng ba tsamaya ba re thusa hore ho nne ho nyanyatswe matsoho. Re leke hore re qobe ka matla ohle hore tshwaetso ena e se ke ya ata. Ha ke tshilo jwalo bomme le bontate, le ntumelle ka potlako ke meme lelapa
mme ke sentse ke ipiletsa gore re tle re lekeng gore re potlakele nako gobane le a tseba gore mafu a beetswe nako eo re lokelang gore ge a qete ka yona. Ke kopa go mema lelapa e tla ba mooki e be se bile le ya re ballang pale ya bophelo ba mofu le ditebogo tsa lelapa e ba re fetela mokgahlelong o mongwe lelapa Ke kopa go isa hlompho ho motlotlei ntate wa rona.